Hello, salam alaikum. Hello. Walaikum assalam wa rahmatullah. Ji, mastor sáb, keén asó onora? Ji, alhamdulillah, Allah taala Rohingya refugee ri abar Allah de, cúndor gom asé. Toi aijja onorar héçe Bormattú Daktor U Miya ye aiccé de, kemor mazé onora héçe hotábattá íbar loi aró hoiyó de héçe foila cúrur sowal onorare goijjé de né naki onora íbare goijjó de ze, hondilla goijjó de ze? Ó, añára de asé, íbar de age kini goi zaire de asé, D5 ot de asé, ekkán iskulor mazé nezam goijjé hókumote, ére zaire to entezar goijjé, íba zaire de asé, ére ítara daidi aiccé, aiyére de asé, agottú íba cúru goijjé de, añára to kessú fusár no lo. Ji, íba ki hoiyé de foila cúrur mazé? Foila cúrur mazé hoódde de asé, añí intú de asé, rasta de aiyí de, kemp ókkol dekí de, beci de asé, seder beder, beci de asé, tockil, beci de asé, muckil de dekí, tuáñrar zindigi de beci ocantir mazé asé, beci betturera, tuáñra ódde añárar tákila de manúic. Ji. Tuáñra añárar amot zaiba goi né, ódde agottú zaiba de ri, en hoiyé. Ji, onora iyanor juab hondilla diyo ze? Ite hoiyé lasta añára to juab no mage, aró adá gonta foijjonto lasta hoiyé de zade, tui tuáñra zade embassy luwa foribo, embassy zade asan asan faiba, nainge to añára aái zaibo, asto gonta asé, te zade sujug konju ókkol asé, manna gore fariba, daktor zai fariba, har to fariba, kin soli fariba. Tuáñra zade añára gorba nidiyum, soli fariba, tuáñra zade torki gori dire, ella, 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 zade faisala nidiyum hoiyé de. Ji, ji, ji. Toi ítara eçe onorár loi dol óiye de októr mazé onoráre sowal goríbolla, kessú hotá hoibólla thaim diyé né ze? Añáráre ítara kúci goijjé thaim no de, añára hoóidde tuáñra kintu hoói táikko, añára buijjí, añára de asé embassy asé, embassy gom gorí no loi goijjé, ebong añára ekkene fúno, añára fúne gorí asé, hoóre añára thaim ore thaim dóiyi, em dóiyi de añára hoiyí de. Ji. Tuñí de asé, añárar de asé, Bormar uggúa de asé, uggúa de asé, hókumotor manúic óiyoré, añárar de asé, Bormaiya buli hísabe, dukót de asé, saite aiccé de beci cúkuriya. Ji. Beci kúci lage, ehón Bormar de asé mone hoó. Ji. Mogor, tuñí de asé ki, sena hotá hoiyó de, de asé ki buli hoilé, age de nilla tákila, nilla táki fariba, em hoiyó de, añárar to ar beci ocanti lage, tuñí kiyólla nilla forot gorí hotá hoilá, em hoiyí añára. Ji. Ar kera hoiyé de tuñí de añáráre hon hísabe embassy loito hoór, añára hodún no de, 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 Kecing Kecing Cang de, 1955 or mazé, añára de NRC card faiyóre táki de manúic, ítara honikkattú de luwa no forer, embassy, añárattú gela fitabe embassy luwa foitto, intu ekzon manúic goi ella táke hoór. Ji. Ítara de discrimination goi de, sengorot de no niki, em fusár loi. Ji, alhamdulillah, onora to beci cúndor sowal goijjó toi, ítar last, U Miya yer last hotáttu onora ki buzí faijjó? Íte aiccé de moksód hoddúr foijjonto buzí faijjó? Íte de asé, ar duniyai de asé, loizagói, loizagói, hoddúr faisalla, ítara de asé ki, añára ziyán niki hoilé no zai, yián agottú gorí hoiyére, ek buzir hotá hoi, añára no zaiyum, en hoiyére, saibolla de asé, añára no zaiyum, hon yián saibolla aiccé de, positive de aiccé de, no negative de aiccé de, añára buzí faijjí tar hotá loi. Ji, ji, ji. Toi íte last, zaibar somot de onoráre hono last hotá ekkán hoi giyé de asé né, íte aiccé de moksód ar endilla, onorá eçe kemor mazé asó de ítarare loi zaibar, ítar hotáttu hoddúr foijjonto onorá mani buzí faijjó, motolob zani faijjó? Íte añára nite aiccé de no, bana banaite aiccé de, saite gelam, gaite gelam buli hoi, buijjí, añárar hotá hoibar ejazot no der, bade asé last ot mazé añára bola dir hotá hoite sai, ar duri dagi hoi, maiya baf goi zare dori felai, na, añára hotá hoó buli hoi. Ji. Óde asé fulic goi surai diye, zaire de taratari gari dori ar ki hoi, añára hono ekka hulasa no fai. Ji, ji, ji. Toi ítara eçe aiccé de eçe Kulahali delegation ibar mazé manúic hozon asé ze, member hozon, Bormattú hozon aiccé? Ítara de asé, ere, ete biram mazé embassy tembassy bekkún de asé, nozor loti boiccí, ar bola Bormattú hozon aiccé, embassy den to hozon bak. Tara hoi din wari idea re, embassy aiccé bak. Bangladeshor embassy Bormattú aiccé di bhai asé. Ji, ji, ji. Toi onora ítarar loi hotá hoibolla onora hozon aiccíla? Onorar meheman hozon toiyar gorí raikkíl? Añára de asé 13 zon de asé guli háiya de asé, giya 13 zon guli háiya niya, ar de asé, giya 14 zon de asé giya, ar 10 zon de asé giya de asé rep goijjé maiyafuain niya kula hale añára ar hozon de asé murubbi sorubbi bekkún añára de asé 40 zon loi geilam. Ji, ji, alhamdulillah. Toi beca beci cúkuriya, hás gorí onora ze mehénnot goijjó, mehénnot goríyaré baade last ítarar hotá foijjonto buzí faijjó, ar hítara kiyólla aiccé de yiáno onora buzí faijjó. Ar onorár torfóttu juab diyé de yíanor mazé fura Rohingya koumor torfóttu onoráre beca beci cúkuriya gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bout cúkuriya bái.